Qhov teeb meem loj tshaj plaws mas yog qhov hais tias ib tug ntseeg ib tug tsis ntseeg na. Kom nej paub os, yog ib tug ntseeg es tus tsis ntseeg ntawd ces tus ntawd yuav nrhiav teeb meem rau tus ntseeg, yuav muab nws qhu kom nws poob. Yog hais tias tus ntseeg ntawd nws tsis cog nws txoj kev ntseeg ruaj ruaj rau saum lub pob zeb ntawm no, lub pob zeb yog pawg ntseeg na, rau qhov Tswv Yexus tias kuv yuav tsa pawg ntseeg rau saum lub pob zeb no no. Ces yog koj tsis tuav koj txoj kev ntseeg ruaj ruaj ces thaum cua daj cua dub ntawd yog kev teeb meem los rau koj. Koj tus poj niam yuav rub koj rov qab, koj tus txiv yuav rub koj rov qab. Ces thaum ntawd ces yog koj tsis cog txoj kev ntseeg khov khov rau ntawm tus pawg ntseeg ntawm no ces thiab rau ntawm tus Tswv Yexus ces koj yeej yuav poob thiab koj lub tsev uas koj build puag tom ub los txog rau hnub ntawd ces koj lub tsev ntawd yuav vau tag nrho tib si. Vim rau qhov cov cua daj cua dub ntawd ntsawj, cov dej ntawd yuav los nyab, thiab cov cua ntawd yuav los ntsawj koj lub tsev ces yuav ya. Ntawd yog txoj kev ntseeg. Qhia rau peb hais tias Tswv Yexus hais tias yog peb hnov nws cov lus lawm thiab peb ua raws li nws cov lus, ces peb zoo li lub tsev uas ua khov khov heev. Mas txawm yog teeb meem yuav tuaj raug peb, teeb meem yuav tuaj sab twg seem twg tuaj raug peb los peb nyob ruaj nyob khov. Txawm yog peb ib leej tug twg los yog ib leej twg nyob rau sab nraud sab hauv, txawm yog ua teeb meem tuaj rau peb los peb nyob khov khov li. Ces qhov ntawd yog qhov tias cua daj cua dub tuaj ntsawj peb, peb lub tsev tsis vau. Ntawd yog kev ntseeg na. Kom peb paub os, yog peb mloog nws cov lus thiab ua raws li nws qhia no na, ces peb zoo li lub tsev cov ncej uas txhos tob tob heev. Peb nyob rau nej cov hluas no nej tsis tau pom peb cov laus ua tsev rau peb nyob sab tim ub teb chaws Nplog. Lawv ua tsev mas lawv mus nrhiav tau ib thaj av mas lawv tsis ntseeg Vajtswv na. Lawv tsis ntseeg Vajtswv mas lawv mus khawb ib lub qhov rau ntawm hauv plawv ntawm thaj av ntawd mas lawv txheev lawv tus nrab mas lawv muab cov txhuv tso zoo zoo rau hauv lub qhov hauv. Ces thaum lawv txheev lawv tus nrab tas lauj, ces lawv mus tsev tau peb hnub, yog lawv tuaj yog cov txhuv ntawd nws tseem nyob qhov qub es nws tsis txav thiab nws tsis poob thiab nws tsis txav li ne, ces txhais tau tias thaj av ntawd yog ib thaj av uas lawv zoo ua tsev rau hauv. Lawv tias nrhiav qua tsev no na, saib qua tsev yog saib li ntawd. Ces thaum lawv saib tau lub qua tsev ntawd tias lub tsev lub qhov av ntawm no, lub qua tsev ntawm no mas ua tsev mas peb yuav tau zoo nyob lauj no ces lawv thiaj mus khawb qhov rau mas thaum lawv mus khawb qhov rau mas lawv tsis yog khawb ntiav ntiav, lawv khawb tob tob. Mas thaum lawv mus txiav cov ntoo mas lawv twb tsis yog txiav cov ntoo tha mab da tom tej coj los ua ncej txawb no, lawv mus txiav peb hu tias cov ntoo qhib los yog lawv hais tias ntoo kub twg. Cov ntoo kub twg no mas hauv plawv mas dub nciab xwb, mas kab noj tsis tau hlo li, ntsaum kab rwg los noj tsis tau hlo li. Ces thaum lawv txhos tus ncej ntawd mas txhos tob tob rau ces lawv las muab cov nqaj thiab cov ncej plaub ceg kaum no tsev no, cov ncej no mas yog cov ncej loj mas lawv txhos peb tug hauv nruab nrab, ib tug tus ncej tas, ib tug tus kawg, ib tug tus puag tom no kawg mas lawv mas ua las rau saud mas lawv mas ua cov ntawd rau. Ces thaum lawv ua tau ces lawv mus txiav nqeeb txiav nplooj kuj yem coj los vov rau. Thaum vov tau mas lawv tias lub tsev no khov lawm lauj. Ntawd yog qhov kuv qhia tias peb cov laus thaum ub nyob teb chaws Nplog lawv ua tsev. Peb los ntseeg Vajtswv no peb ua peb lub tsev ntawm txoj kev ntseeg tib yam nkaus li ntawd. Yog nej tsis cog nej txoj kev ntseeg khov khov na, ces muaj ib hnub tom ntej no ces nej tus ncej yuav vau. Yuav vau vau li cas? Vim rau qhov teeb meem yuav tuaj na. Nej txhob xav tias peb los ntseeg Vajtswv no yuav tsis muaj teeb meem. Yuav muaj xwb xwb rau qhov Tswv Yexus hais tias kuv los no kuv tsis yog los coj kev thaj yeeb los no. Kuv los no mas kuv coj kev, kuv coj ntaj